kan bribi unsrefi. Un na den wet Srananman. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Seri wan ipi fisi yere man. Feifi barki wan ipi fisi yere man. Ma di mi swaki, si mi kon begi a man taki man, yere mi man, mi swaki yere. Ma wan barki di a gi wan kodo fisi nomo yere man. Ai. Na fa a kondre tranga, mi frow gwe libi mi, sabi toch. Yu e ferstan, èn pe mi e tan dape nownow watra no de, luku fa a man e broko a moni gi mi toch. Pe mi e tan dape watra no de nownow de, dus a sani san e psa a Sranan. Mi no e kosi a president, na wan sani san un no e du. Un no e kosi a man, ma a man mus seti a model, efu a man no man seti a model, meki a man saka kmoto na a sturu. Want a man e prati gron gi soso Hindustan leki a man srefi. A man frow ben omeni appartement na Guyana nownow de. A moni fu a volk, dan den man e teki a moni, dan den man e du san den wani, dan te langa dan yu o kon taigi mi taki beleid en subsidie, beleid en subsidie en oil en gas. So, un no wani yere oli nanga gas, den sani dati, un no wani yere a sani dati, a gas nanga oli a na a man abi en. A oli nanga a gas toch, na a grontapu abi en, na Masra Gado abi den sani dati, na a volk abi en, a na a man abi en. Yu sabi, un e respeki a man, un e respeki a vicepresident tu. Ma meki den man seti sani kon miti un, want un weri kba abi man. Mi man, pe un e tan ape watra no de. Ala den sma e klage, watra no de. Un yere, mi no sabi efu a tru, ma mi o aksi yu wan vraag. Mi yere tu masin fu SWM broko, na tru? Ya, mi no sabi zwart op wit. Zwart op wit mi no abi a informatie dati. A sem vraag san a man ben aksi, a journalist ben stem Bravo. Yu stel wan journalist in. Yu sabi toch? Omgekeerd. Zwart of wit. Mi no abi a info dati zwart op wit. Ma arki, ma luku. Ma yu leki wan journalist, yu mus onderzoek luku fosi kon vraag fu kon a doro. Yu sabi toch? Klopt. Ya toch, yu e ferstan mi. Ya bigi bigi man, mi na bigi bigi man. Mi man, wan no pikinengre. Yu sabi, fa yu si den man e roof, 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 roof ini a kondre. A no zomaar den man e roof, den man no e man moro tu. A moni no de ini saka. Ya toch, dan den man o go teki san fu den, want a moni na Sranan abi a moni. Dan den man e teki a moni e du san den wani. Pai teki, seni pikin go na Holland, seni pikin go so. Yu pikin mag skoro. Yu pikin mag skoro toch? Dan yu e seni a pikin go na buitenland, dan a pôtisma pikin, dan a no man skoro, dan te a pikin kon bigi, te a doro wan leeftijd, dan a taki mama, mi no man go na skoro moro. Toch, mi no mus, bika moni no de. Dan te a du wan ogri, dan yu o kon taki ya, sanede mi mama no ben seni yu go na skoro? Ma yu e volg a model toch, yu e si na a pina a sani dya toch, ma den man e duperi a volk. Mi, luku, yu e volg mi, volg mi bun kuya. Wan fisi, a man e seri wan ipi fisi feifi barki. A na a man wani seri en so. Ma te un kon na a man leki pôtiman, dan a man e taigi atu, luku dya yere. Luku dya, mi ben abi 110 SRD. Na a man yepi mi nanga wan nomo yere, wan kudya, wan nomo yere, mi man. Wan fisi nomo, ya. Wan, a no tu. Arki, wan. Dan a man libi 60 kolu gi mi baka. Want mi mus pai bus doro oso. Mi na a watra oso. Dadelijk di mi o go oso, mi mus go bel mi neef ya baka taki man, rij kon teki mi. Tyari mi go lai watra. Ape yu e tan dape. Èn mi neef srefi e weri tu. A oli diri, a no ben lai oli gi a man ini en wagi. Yu e ferstan mi? Yu e ferstan mi, man? Yu sabi, dan a regering dya toch. Mi man, meki den man dondro pion, den man no e du no wan. Ai, ma mi no wani kosi a du. Den boi de sete. No, ma un lobi a statement fu mi, brada. Yu sabi toch? Oké, yu wani dyuku wan sani ete, dan yu dyuku. Mi no kba ete, arki. Di skoro opo dya, na omen pikin no man go na skoro. Want pe mi e tan dape, den pikin no abi watra. Fa den o wasi mamanten go na skoro? Fa yu o wasi mamanten go na skoro? Dan a president toch, mi no e kosi a man, ma mi o kari a man nen Porsche. Tide mi firi fu taki. First man in Suriname, Santokhi. Baala, yee, a no a sani di a ingi ben tyari kon gi yu, taki kon u prowsu, di a un no e prowsu. Di a na keihard un e taigi taki president, un abi a respeki gi yu. Ma efu yu no man du wan sani gi a volk, mi man, yu no man feni a 5 yari moro. A no a sani fu ex-president Bouta, bika Bouta, un sabi a man dati leki wan general man Sranan. Ma a posisi fu a man dati, a nog vijf, yu no man kisi en efu yu no e seti sani, un kba taki. Kba taki, en so hebt u het gehoord. Nanga suma un ben taki? Ai, nanga suma un ben taki? Ai. Nanga wan fu den struggle man fu a kondre yere, un e suku moni, un no abi, luku dya. Un no abi koni fu en. Nee, luku. Poti mi futu, luku dya, luku dya. Mi no, luku dya. Mi tas broko, luku dya. Mi telefon dya, mi no abi internet, neks mi no man du, mi no sabi san e psa. Leki fa yu camera mi dya, mi nanga yu taki. Ma un e taigi a president nanga a first lady. First lady, yu na wan moi frow, un no e kosi yu. Arki bun. Want tamara mi no wani yere un kon poti RBT kon skopu man trowe dya. Want te den sma e taki, dan un e poti RBT kon skopu den man. We, mi RBT no e kon skopu, want mi no e fufuru, mi no e roof. Ma mi, first lady, yu e feni yu moni, yu nanga a man de toch. Yu na yu masra, un e respeki yu, yu na first lady fu Sranan. Maar, weet je wat is dat ding? Luister goed. A first lady di ben de, behalve wan fu ex-president Bouterse, di fu Venetiaan. Venetiaan, onkel Vene, a no ben e libi so. A ben e zuinig nanga a moni. Ma yu, yu e weri Gucci, dan den pôtisma no abi neks fu go na skoro. Yu denki a te yu go prati dri brede na den skoro gi den sma, dan yu prati sani. Ei, ei man, ei man, hori en dape, fa mi no wani taki furu. Hori en drape. En zoals u ziet, en te yu taki Rasta? Te un taki patron Tyaini, na du fu mi oso un e big up, yu sabi fa toch, nanga ala den trawan san e tyari a nen, yu sabi den patron, patron kba. Ma patron Tyaini a mos teki yu big up, yu sabi toch, apart. Un no fergiti, ala den man fu a Middenblok, Albina, teki en dape, tyatyaw, tyatyaw, ala den man fu mi di e fo yasi a ini a liba e meki a moni, na e siibi a neti, winsi sowtu hustle yu e du, un teki un big up, mi brada, yu sabi fa toch, un e holi wan ana, un e poti en gi den man enke unseefi, a wan san e kon ya so, a pe. Serieus business. Ja man, 100%. En we gaan hier naar, hoe gaat het met je? Alles rustig? Oké dan. En leki fa un sabi, dan Rasta altijd. En Ryan en Rasta, beide verkopen vis hoor. Yu sabi toch? Maar Rasta wan sani libi dyaso ete. Eigenlijk a sani na ala yuru te un e kon ini a ether. Disi na sortu fisi de dyaso? Verse kubi. Verse, een momentje, momentje, verse. Kubi, zoetwater kubi. Zoetwater kubi. Yeah, man. En disi na wan gladde vis. No, oké, misschien moeten we de mensen even uitleggen, yere, want yu sabi a fisi fisi sani srefi na wan sortu probleem ala dei. Rasta, Rasta. Rasta, san na, te den man e taki about. Luku san kon gi mi fu yu langa bibi. Ya toch, Rasta, te den man e taki about graad. 54. Ya. Rasta, yu ready? Ya. Rasta, te, sortu fisi sortu yu abi? Dus te un e taki about a grati. Yu abi grati fisi nanga sortu fisi? Skeba, skeba. Den tu dati wan de. Ya. Dati mi e wrong. Things nanga den. Dan san na wan grati fisi? Wan grati fisi na wan san no abi skeba, man. En san na skeba, san na skeba? A te yu e hari a sani so. A man disi, yu mus krabu a man disi, dati na skeba. Dit is een schubbevis. Ja? Andere zonder schubben, dat is gladde vis. Dus a gladde vis yu no e hari nanga taki sani e kmoto uit en. Nee. O, a krabber. A man disi na krabber, a man disi na gi schubbevis. Origineel krabber dya. Ya. Ya? Grati fisi, na gi a man si wan. A skari wan kan wroko nanga en. Ya. Ya? Ya, ya, ya. Den man wroko nanga krabber dape. A man skeba, a man ba o gwe. A man ba o vervel gwe, a man abi skeba. Ya. Ya? En bepaalde sma e abi wan tre fu gi gladde vis. San na a tre fu dati eigenlijk? Fa, want ini mi ai, fisi na fisi toch? Meestal na nengre yere. De meeste nengre no e nyan grati fisi, want grati fisi na tre fu den bigisma fu den, dan den man e hori en. Ya? Ma arki a tofu wan. Mi tanta taki a no e nyan grati fisi, ma a e nyan waran fisi. Welke warme vis? Kupila. Na wan grati fisi. Kupila, warme vis. Ya? Tante taki a no e nyan grati fisi, ma a e nyan kupila. San wani taki dati? San yu e nyan? A no grati fisi a tan. O, dus te a waran a no grati moro. Grati tan grati. Ya, ya, ya. Dus eigenlijk yu no man associeer yu nanga a tori fu a grati fisi nanga a grati fisi nanga schub, schubvis. Eigenlijk ala tu tan sem. No, schubben na apart. Schubben na wereld. Heri dei yu kan nyan. Ala sma, sma no de san taki a no nyan. Efu yu no e nyan en, yu no gro kon nanga en, yu no lobi en. Yu no gro kon nanga en, dan yu o taki yu no o nyan en, schubben. Ma meestal yere, ala sma e nyan schubben fesi yere. Grati fisi na wan probleem. Ya, ma a e taste anders, a grati fisi? A grati fisi na brafun toch. Grati fisi na brafun. De meeste sma sabi en leki brafun. Ma mi leki wan fisiman e baka en. Ya. Mi leki wan fisiman e baka en. A brafun na eigenlijk yu e bori en. Na bori toch. Brafun na bori. Ya, ya, ya. Koti koti den spullen fu yu trowe go na ini sei. Poti poti ala sani den go na wan sei, dan yu si taki ala sani seti kba, yu trowe en go bram. Watra. Brafun a e tron kba. Duidelijke taal, want furu man, mi no ben sabi dati yere taki brafun na te yu e bori a fisi. Yu sabi toch? Maar Rasta, wi o go direct tapu wan topic, wan hot topic, ma nanga Ryan ben taki na fesi even. Wi e si taki den man wani bow. Big man! Big man! En big man ook tu, big man e wani kon bai wan fisi dyaso. Ya, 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 ya. Rasta dya! En zo hoort hij het hier. Ya. Ya, yu sabi toch, now un de ini wan motion pe a regering wani du wan lo sortu sani. Mi si leki den man wani seti a owru politiestation baka, dati na één. Den man wani seti a gebouw fu BOG baka. Yu sabi, den man wani seti wan nyun vergaderzaal, DNA vergaderzaal. Fa yu e si den sortu ontwikkelingen dati? Luku, ala sani yu e si taki de fanowdu, den de kba, de fanowdu, ini a gen mag yere. Yu sabi toch? Omdati yu e si taki a ben de kba, a kon verwater of san, dan yu o man pusu en kon baka. Pusu en kon baka nanga lespeki fasi, yu pa, yu. Ya, ma yu no mus luku taki wi e dede gwe. Dan omdati wi e dede gwe, dan wan pikin blesi kon, nanga blesi dati yu wani du en. Du en nanga a mama moni yere. No kon weri wi nanga un pikin moni yere. Want wan lo moni e pai pe unu leki pikin wan mus kisi un moni tu, un no e kisi. Wan lo moni man sa abi e teki den wan deel puru, ma den man no abi en seefi, ma toch den man e teki. Pinaman moni a no fu moniman, a no fu guduman, ma toch den man e, na mus de so. Dati wani saka den man no e teri pôtiman. Den regering disi, guduman e kon moro gudu, pôtiman e kon moro pôti. Dati na den model regering disi. Ya man. Leki fa a tra man taki en so net toch. Sinds den fa nen, Salek, nanga Salek, nanga dati. Ya, inderdaad. Sarju, altijd, fa a tra man nen, ex vicepresident man. Venetiaan. Ex vicepresident. Oh, ex vice, Sarju? Altijd a man taigi. A no wan voorzitter taki na ini a Aulus partij fu go tron. Ei, ai boi, a man feni a san president man. Noiti a prati wani teki president yere. A man dati lobi tan nanga voorzitter. Vicepresident, voorzitter. Vicepresident, voorzitter. Plotseling, a tra man fu mi dya seni wan tra pikin boi dya go na skoro. Tide na a dei, a man e go suku fu tron president. Te nanga now, a man tron president. A man feni presidentschap. Ma mi Gado di feni presidentschap, omeni yari yu e feti fu tron. Yu tron mi now, san yu mus du? Du en lekker no, du en bun no. Dadelijk na 5 yari yere, mi no si neks san go bun yere. Wi o seti en. Ya, ma yu e si nownow den taki wi o seti en, ma yu e si now wel wan beweging, a koers e hori stabiel. Yu sabi toch, a koers de stabiel, un si den man wani bow oso, den man wani du wan lo sortu sani. Yu no e feni den sani dati na wan positief sani san a man e du? Ai, a man o du en bun now. Ini a wan yari toch. Ini a wan yari toch. A e du en bun. A man leti fu du en so. A leti meki a du en so, a bun. Du en. Yu no frede yere, yu mus du en go doro. Yu ben poti 200, yu poti 4000. Ini a laste yari san tan. Yere? Ya, yu meki en go doro ini a tra 10 yari. Yere bigi? Wi o gi yu nog vijf. Ya. Yu e si leki dati na wan propaganda stunt? Ya, a bun. A bun, meki a man tyari en waka, a bun. Leki fa mi ben taki kba, efu na 400 yu e poti 4000, poti wan lo nul na baka, meki wan lo sma feni. Wan lo sma kan go poti nen. Rup! Rup! Meki den kon poti nen. Eenmaal lo gwenti gi. Ai, wi e gi nanga nen, nanga yesi wi e gi. Ma te yu go, neks no e kon fu si. Yu go dati sei, a abi en sani kba. Wel, werkelijk, wi o si werkelijk yere, efu yu o gi. Want na unu abi den, èn dan yu o gi. Dan yu gi yere. Ya. Wi o gi, te wi e kon baka tapu yu, yu sabi taki yu na wan echte ABOP partij loyalist, yu sabi toch, èn te wan sani e go verkeerd, in de meeste gevallen, un si taki tu bigi blunders psa in de afgelopen periode. Ya, wi si a het, ABOP, anyway, ya, wi si Raiko, ABOP, anyway, ya toch. Èn te wi e luku a blunder san psa, dan bijna un kon si taki meneer Marinus Bee ben kon meki wan blunder ini a DNA. Ma fu dati, mag ik zeggen, heeft ze verontschuldigingen aangeboden. Yu sabi toch, dati na a kiesstelsel. Ma now, leki tweede punt, un si taki president no de ini a kondre, èn un sabi te president no de, dan na eigenlijk Brunsi abi en voor het zeggen. Èn bijna a man blunder baka nanga a sortu media sani. Èn op een gegeven moment, a sani e gersi leki boi. A man e fasi heri dei nanga den media sma, wan dame aksi a man taki, ma yu na a president nownow de, yu sabi toch, dus na yu mus seti en nownow de. Fa yu e si a model dati? Ini a model disi, mi no abi neks fu taki, ma mi brada nanga en geri dape o sutu en kon uit duidelijk, meki a bigi p'pa fu un yere san na den fowtu san e kon voor. Want unu leki wan e si. Ya, ma si Raiko, yu kan kon in beeld even, ya toch, Raiko, yu sabi toch. Fa yu si a model dati, want we moeten gewoon, un de gewoon open, yu sabi toch, a gersi leki tu p'pa drai, a man e kon ini a clinch nanga a media, un si esde, wan dame aksi a man, yu srefi kande abi waterprobleem, yu sabi toch, pe yu e tan, wan lo sma abi waterprobleem, druk no de, meter no man poti, ma den sma pai den moni, yu sabi toch, dan den man e aksi a man taki boi, ma dan o fa, a man taki yere, yu mus taki nanga NH. Ma den man e taigi a man taki ma yere, president no de, dan yu na president nownow de, dus fa waka de, dan a man e taigi a dame taki, hou je mond, ik praat niet met jou, yu sabi toch. Fa yu e si a reactie dati fu a VV srefi? Nanga eigenlijk a heri oorlog, bijna a heri 5 yari dyakba, 4 yari. A man e de ini a clinch nanga a media, fa yu e si a model dati? Arki no. Mi ben taki en wan leisi kba. Mi ben taki en wan leisi kba. Son sani e go persoonlijk. Yu sabi toch? Yu abi journalisten nanga politicus journalisten. Èn dape soms e plei wan rol ook tu. Want a sma no e sori ensrefi leki fa a de openlijk. Ma a sma sabi taki, ei, mi na ondrogronso wan presi mi de. Dan mi o fringi wan penalty kon waka, want mi sabi taki a e agressief. Mi sabi taki a e fuga snel gi vragen. Yu sabi toch? Dus no lok wan sma uit. Mi ben taki en wan leisi kba toch, taki un no lok den sma uit meki den taki san den sma no mus taki. Yu sabi toch, mi brada. Dus mi no e gi a man leti of san, ma go denki na yusrefi. Efu mi taigi yu kba taki go taki nanga NH, dan yu mus ferstan mi, èn efu a no e go nanga yu. Efu a vraag no ben e go nanga yu, yu e dyompo kon, dan mi mag poti yu tapu yu beurt even ya. Mi no kosi yu. A man no kosi en toch? Oké. A man no kosi en, ma yu mag rem ya, want yu e rij wan wagi, yu mag rem en gewoon efu yu e si gevaar. Èn a sani fu a sma, mi verklaar en gevaar. Ja, ja. Ma yu e si leki, want hoe je draait of keert, het is de media toch? En eigenlijk, a media abi wan bepaalde krakti. Yu sabi toch, na leki fa unu e interview yu dyaso. Dan den man taki a media abi wan bepaalde krakti. Yu mus go so om nanga media, so grofu, of yu feni taki tapu bepaalde sani toch a man mus denki fosi a man taki. Arki no, moi en wari na a media. Ma sondro den sma. Efu yu bigin meki film dya, kon yu e waka, yu leki journalist. Film a heri presi, na dan sma no e taki nanga yu, kon luku fa yu e wroko. Kon luku fa yu e wroko. Yu tyari makti toch. Waka nanga yu camera, no wan sma no wani taki nanga yu, kon luku fa yu o du. Dus yu, a makti fu yu na zomaar. Wan sma, mi nogmaals mi e taki en, winsi san yu e du, winsi san yu wani du ini a grontapu, yu gebore so skin kon a grontapu. Dus no wan wroko san yu o du, yu o man tyari gwe. Du en na a behoren. No du en fu grontapu ede, fu yu mus tyari na a grontapu. Want bigin na a grontapu, no wan man no go nanga en. Na baka yu libi. Mi e bari unu nomo nanga den sani san wi e du. Suma abi en bigin nen kba, no luku nen. Den man taigi yu ini a Engels, if you can fight a man, join him. Oké. Dus di yu no man fight a man san abi moro yu, want mi no man fight, mi no man na battle nanga wan guduman yere. Noiti yu no man du en. Yu sabi toch. Mi no e taki over a kwestie fu a journalist nanga a man, ma over het algemeen mi e taki en. Efu yu no man fight wan man, join a man, brada. Go mee. No, duidelijke taal, Raiko. Sortu 2025 e kon, yu sabi toch. En a vraag disi mi ben stel Ryan en mi o stel yu a vraag ook tu. Yu abi soso den owru politieke partij san o du mee baka. Ya, wan fisi. Yu sabi toch, yu abi ala den owru politieke partij san o du mee baka. Den man opo a waarborgsom kon tan bijna 750.000 SRD. Dati wani taki bijna den pikin politieke partij srefi. Pe yu o feni a moni dati fu du mee? Yu sabi? Ma efu wi e luku ook tu den pikin politieke partij, un si tak' den man srefi, a beweging fu den man srefi no de dusdanig tak' den man wani teki a sani over. San yu e si e psa in 2025? Wel, ini a wan disi, san mi abi fu taki, na wan verandering mus kon. Na wan verandering mus kon. Ya? En a verandering fa o kon? Wan nyun wenning. Wan nyun? Wan nyun wenning. Dan wi e luku san o psa dape. Ma ini a wan disi, bribi no de, yere. No, bribi no de moro dya, man. En de ernstig, man. Winsi pe yu o go, bribi no de. Ma sortu combinatie yu, efu yu ben puzzel a puzzel, yu sabi toch, a puzzel dan yu fesi nownow de. Dan yu poti ala den politieke partij, suma yu ben wani puzzel kon na wan? Surdati, yere, yere. Na Surdati? Dati e taki Surdati na ABOP anga NDP. Surdati na Surdati a tapu papa. Koli batori. Dati ben de. Hey, ma yu ben duidelijk. Yu sabi toch, wi o tapu en nanga Raiko. Raiko, yu ben wani taki wan sani ete gi a people. Dan wi o tapu en nanga a gesprek disi. Sortu vraag? Mi lobi fa den ministers taki fu den bosbrand nanga den sma san taki, meki un grani fa un taki, ya, maar mi wani leri un wan tra pisi baka san un fergiti ini un taki. Un wani tyari wetten kon, gi san un o tyari wetten kon? Na sma e bron bepaalde presi? A no sma e bron bepaalde presi, kon un de serieus, man. San a poti bevolking abi, man? San a poti, yere, owktu no abi truck san e haal grof vuil op. Na soso huisvuil. Yu sabi toch? Mi yere den brandweer taki den man o tyari moro hardmatig, den man o wroko tapu moro regels, den man o tyari kon. Mi Gado, na den potisma fu unu yu o kiri, mi man. Want bosbrand e ontstaan fu ensrefi ini son presi. Nanga san yu si sma, nownow camera lai. Yu e si fa sma e gi, ma efu un ben fara tak' un ben de tranga ini technologie, dan bun furu sani san un ben e gebruik noiti bo taki ai, yu o tyari wet kon of o hardmatig sani gi sma. No. Of boete, sma o pai boete. Want mi o bron, mi sowieso o bron mi grof vuil, hè. Want den vuilniswagi san un abi no man teki en. Dus efu un poti den truck san e lai manya taki nanga den sani dati, leki fa mi e si en ini den tra kondre pe mi waka kba, mi no go furu, mi go a Fransman, mi go a Guyana even drai kon. Dus efu mi si leki un e du den sani san den man e du, dan mi de eens nanga unu fu un tyari boete kon. Ma efu wagi no de san e teki den bigi manya taki nanga den sani dati, dan te mi o bron en, dan un o lon kon kiri faya, mi mus pai unu. Brada, mi e begi un ini a nen fu Gado nanga a nen fu a regering san un de ini. Un no kon, brada. Want na unu a wet o suku trobi nanga mi. Un no de ini a posisi fu mi pai a boete san un wani, punt één. Un no de ini a posisi dati. A minister no e meki zorgen. Yu leki den brandweerman san sidon dape ini yu kazerne nanga yu lesi wroko. Want now di wroko kon fu wroko, dan un e klage. Brandweer no e wroko wan wroko. Efu na den skowtu nanga den cipier e klage, dan mi kan taki ya. Den man ati verplicht go luku strafman, den man verplicht go baka fufuruman nanga disi nanga dati. Ma brand, na te langa dan wan oso bron. Dan sortu klage den man e klage omdat wantu faya bigin e bron now. We, un bigin e wroko leki den skowtu, want un e kisi a moni, un e nyan a moni toch. Fa waka nanga den ten san yu no e reken uit. Yu e de ini kazerne, yu de poi du tra sani. Dus den ten dati na fu den fon lanti mus pai yu. Brada, no wan hardmatig regel sani of san un o go du. Neks no e kon voor. Mi taigi unu, mi brada, un e du en nanga bevolking tumsi, mi man, a sani kon sari. Dan yu wani opo yu mofo e taki a sani dati a tv. Yu no e syen fu taki en, in plaats fu yu taigi den man, onderzoek bun, un mus leri onderzoek moro. Want un no sabi onderzoek. Integendeel, mi e si ambulance heri dei, zuster nanga broeders ini den wagi. Na unu leki brandweer ben mus de dape, want te wan arede koti mus koti, na unu mus go teki a patiënt tyari go gi den datra. So mi si en ini den tra kondre, kande na wan lei. No. Dan un e klagen di un go blasi faya. Mi man, un no e wroko yere. Un no e wroko. Un tyari bun na a bevolking yere. Un tyari bun na a bevolking. Dati mi ben wani taigi un ete, mi brada. No, duidelijke taal hebt u hier gehoord. We waren wederom hier op locatie pe un ben de nanga den boys fu Fisi Ede Woyo. En zo ziet de situatie eruit. Yu sabi toch, den man sa de tapu a hosel. En zoals u ziet, ja, a libi hard. Yu sabi toch, dus ala man de tapu den hosel, ala man e seti seti den sani. Maar we waren hier op locatie. Alston Sanayong is signing out. En ik zou zeggen, until the next time. Stay tuned, Kulturu TV. Un no mus neem den skowtu kwalijk te den man e paki un an yere. A moro gevaarlijk sani san de ini wan atioso, na te yu abi wan gedemotiveerde verpleegkundige of wan gefrustreerde datra. Ma a siki lai. Èn den man san abi a siki, den man abi moni. Na voor de gek a man e sidon doro, volk yere. Yu mus luku soso frei a man e frei heri dei. Na wan vliegende president. Ma den laste verkrachting san mi e si dya ini a kondre, na soso kerkiman. Luku Kulturu TV tranga. Mi lobi kwalijk, want ala dei mi e luku a programma disi. Zodra a televisie mi e suku bos. Mi e opo en bun tranga, omdat mi e si san e psa. Ma meki den man teki wan voorbeeld na unu. Mi o taigi unu, na man van het jaar.